On the 26th, they will continue to pay una. Pensioners, make una go sleep. If these people dey office, they go continue where we stop. But those people, those people, una know them? Una know them? We know them o. Our campaign na to talk about wetin we wan do. For me o, na to say I thank Owan East. I thank una for the support wey una give me these 8 years. And to say that as I dey go, I dey leave una in the hands of people wey sabi, wey go continue from where I stop. And by the grace of God, una go support them pass as una support me. Because one thing I know be say they go do pass wetin I do. They go do pass where we dey now. So I now formally present to you your next governor and your next deputy governor. Asue Ighodalo. Go talk to una now. All of una. We thank una from inside our belle come out. We thank una. Una be special people of God and Allah. Special. Wetin I call una? Wetin I call una? God don bless una special. So we thank una. You know this place where we stand so, you know, a few weeks ago, they say our people dey run for Olympics somewhere. One medal we no see. When this place be this place, we go pack medal come, we no go know where to put am. So, Osarodion and myself, Excellency don give us work o. As we dey come here, he say this Afuze, say he wan reach am, but he do many other things. He don nearly reach am. Make una reach am. Because Afuze must come back to world standard. He say, "I don settle work for now." God bless you, my brother. God keep you, my brother. So, by the time we do 4 years, do 8 years, this Afuze, the gold medal wey Nigeria go dey win, Nigeria go go back up, up and up. Una know say light dey, darkness dey, up dey, ground dey. Person wey dey see dey, person wey no dey see dey because e no wan see. Time don reach, make we see because we wan see. Make we follow light because na light good. Make we go up because na up better. Because our uncle, our governor Obaseki don set the pace. Which excuse we wan come give ourselves say we no go continue? Which excuse we wan give ourselves say we no go hammer? How we wan do am? How we wan dey continue suffer? Food no dey table. Man wey dey chop three meat before, now he dey chop one kpomo. Even see kpomo sef, he cut am into three, e no reach. You know, say to go market now, you give your wife, you know the thing wey dey cause fight for house every day now. You give your wife 100,000 go market. She come back, she come back with food wey dey inside basket. The next day, you give am the same money again. She come back with three tomato. How we go continue living like that? You know wetin don come now? Governor Obaseki don talk say the thing wey people dey do elsewhere wey dey affect us, time don reach, make we just take care of ourselves. That thing wey people dey do wey dey punish us, time don reach, make we comot ourselves from that one. Time don reach, make we do our own. Time don reach, make we do our agriculture, make we plant our own, make we export our own, make we bring our own business, make we run our state as a first world state. Time don reach. Time don. No more suffering, not necessary. People dey countries wey dem no get the sense wey we get, wey dem no get the resources wey we get, wey dem no fit do the things wey we fit do, wey dem no get poor person. Why we come get poor person for this our country? Why? Governor talk am, and I know the difference. If una get leader wey love the people, e be like mama wey im pikin dey cry. Mama wey your pikin dey cry, you go go carry am say wetin dey make you cry. Leader wey love im people, if im people dey suffer, e go go im people say wetin dey make una suffer. No be so? Una don get all these people wey no love dem people, and na im dey wan come back, so dey wan take back door come enter. We go gree dem? People People wey don punish us, punish us. Some say dem be tiger, some say dem be lion, some say dem be this, some say no be so God talk am. Go your mother so that your days can be long. Na the same thing. Make you love your people so that your country can be good. Na so we go do for Edo State. The work wey our governor don start, we must continue the thing. We must make our people happy. All the things wey dey cause us trouble, we must resolve am. The road, e don build road for us. Another road dey there wey e don build for us. We go build more road. Our farmland, we go make sure say people wey dey go farm fit go farm. If you wan sleep for farm, you go sleep for farm. We dey do cocoa before. Where the cocoa? Plantain, we wan do am now, make we get company wey go dey do plantain derivative. Plantain dey, cashew nut dey, oyibo like cashew die. Make we plant cashew, send am to them. Time don reach, eh? Time don reach, make we take our tongue, count our teeth. Make we talk say we reject suffering. Wetin I talk? We reject punishment. And we reject bad people. Abeg, use this finger go vote. Press am. Umbrella, umbrella. As we no go dey na umbrella PDP. Wetin I talk? Umbrella PDP. Oh, why you put this your hand? You